Bon tardi, bon bini na nos konferensha di prensa awe 20 di mart di aña 2026. Na promé lugá nos ta pidi boso nos diskulpa ku nos ta kuminsá un tiki lat. Tópiko dje konferensha aki ta Situashon geopolítiko i efektonan pa Kòrsou. Presente komo orador nos tin nos Promé Minister señor Gilmar Pisas, nos Minister di Finansa señor Charles Cooper, nos Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Roderick Middelhof, Direktor di Curaçao Laboratory Curs Authority Services señor Kurt Belfor, Direktor di Curoil señor Yamil Lasten. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos promé orador ku ta nos Promé Minister señor Pisas. Señor Pisas. Danki, danki Corinne. Mi a kuminsá yama un felis meinta. Ta tur esnan ku ta sigui nos via di un òf otro medio di komunikashon. Mi ke yama tambe medionan di prensa. Bon bini. Sí, ta asina ku nos ta laga yama e rueda di prensa aki pa nos duna splikashon kiko ta pasando den mundu na e momentonan aki. Manera nos tur por a sigui, tin tenshon polítiko-militar den sierto region, pa nos ta tiki mas eksakto, den Medio Oriente, e kambio di poder entre ekonomianan grandi di mundu, preis di petroli, energia i transporte ta subi, tin hopi preshon riba komersio i kadena di suministro, inflashon tambe ta subi mundialmente. E siguiente slide ta pa nos por mustra atrabes for di 2018 bien ariba, Caminda practicamente ta tin un subida di productonan petrolero considerablemente. Ora siguiente pregunta ta bira dicon nos ta monitor? Corsou ta depende di importacion di combustibel y mercancia. Economia chikí, abrí. Nos ta importá kuminda, kombustibel i merkansia. Nos ekonomia ta konektá ku turismo, komersio i relashonnan finansiero i ekonómiko. Pues, nos ta importá inflashon. E situashon manera mi a kuminsá bisa den Medio Oriente i su impakto. E ta krea inseguridat den merkado di energia. Petroli por bira mas kars. Prijs di kombustibel ta subi. Si e situashon dura mas largu, prijsnan lo sigui subi i inflashon lo keda haltu. E pregunta ta bira kiko esaki ta nifiká pa nos. E posibel efektonan pa Kòrsou, kosto di bida ta subi. Lus, awa i transporte ta bira mas karu. Kuminda ta subi di prijs. Forsa di kompra ta baha. Esaki ta toka tur hende, pero gruponan mas fuerte, den e kaso aki gruponan mas vulnerabel. Gobièrnu ta den akshon. Nos ta sigui e situashon di aseka. Preis di kombustibel, preis di kuminda i produkto básiko, desaroyo internashonal. Nos a bin ta reuní en ekstenso ku Raak, Curoil, Aqualectra, Duana, Meo, Finansas, pa asina ei nos por duna direkshon komo gobièrnu. Gobièrnu su punto di enfoke ta pa bin ku akshon dirigí pa yuda esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Nos enfoke, yuda esnan ku ménos entrada i penshonadonan ku ménos rekurso. Plannan mester ta husto i kla. Plannan mester ta realisabel i responsabel. Ta bolbe pone un tiki énfasis riba esaki, pasobra ta masha importante pa nos por komprondé, pa por menos nos sigui bai mas leu, ku e plannan ta mester ta realisabel i responsabel. Bisando esei, señor Corin, mi ta pasa palabra bèk pa bo persona. Danki, Minister. Nos ta pasa palabra pa nos siguiente orador, ku ta señor Cooper, Minister di Finansas. Meneer Cooper. Danki. Di mi parti tambe un bon dia na tur esunnan ku ta mira i òf skucha nos na mundu, pero tambe esunnan ku ta akinan representante nos prens nos prensa lokal. Un bon dia. En bèrdat un laga nos meme un un crisis cu ta bin azota nos y maske a sosode hopi leu fo'i djaki nos no ta scapa di dje pasobra tin de ber cu gigantenan cu ta bringando cu otro anto e chikitonan manera nos tambe ta haña sla. I no ta nos so, pero bo bisa kasi tur pais na mundu pasobra dor di e kaya, koredor nan mi mester aki di Hormuz, einan bo bisa ta 20% di petroli di mundu ta pasa pa e bai na diferente parti di mundu, entonces esaki a wòrdu kòrtá gravemente, anto nos no sa tampoko ku ta pa un luna òf ta pa tres luna òf ta pa un aña òf ta pa mas aña. Esei ta hasiel un insertidumbre ku nos tur na mundu tine. Anto e konsekuensia ya kaba Prome Minister a bai riba dje bastante ekstenso. Pero kiko ta pasa den e parti di nos? Nos tin un presupuesto kaminda ku e mester ta balansá, nos no por fia pa loke nos yama gewone dienst, nos no por, simplemente lei no ta permití nos fia pa gewone dienst, sin ta ora ku tin un kalamidat manera tempu di covid, bo por hasi uso di artíkulo 25 di e di e lei di RFT. Pues no por fia tampoco pa gewone dienst, anto hopi di e cosnan cu nos ta mira kinanan, presupuesto di pais ta basa riba gewone dienst y kapitaaldienst, ke men e parti kapitaaldienst si bo por fia p'e, pa inversionnan, pero no pa laga nos bisa contraresta inflacion, si bo no por fia p'e. Pasobra nos tin reglanan estricto manera mi a caba di bisa awor ei. Lokual ku si nos a bin ta hasi kaba, hopi sla ka bini ultimamente, nos a bini slanan ku tin konsekuensia finansiero, nos a bin kaba ta, laga nos bisa, agotando nos reservanan ku nos tin pa pa kontrarestá e kosnan aki. Un di nan ta e AOV ku nos a subi Na mil florin e tin konsekuensia finansiero ke men e parti e parti ku nos a hasi bon dor di drecha finansas públiko, un parti di dje awor ta bai pa semper pa pa personanan subi AOV di 862 pa mil florin pa luna. Nos a paga tambe e lump sum den dos parti, dos be mil. 1125 ta 1225. Um, e aña aki, of e aña, si januari nos a paga e prome parti y otro aña trobe nos ta bole paga e otro un mitar. Nos a pone si pa garantisa cuido den nos hospitalnan, na mi yama esni pa nos kue tur den cuido, nos a sòru ku tin un pòchi einan pa asina ei nos por garantisá kuido pa tur yu di Kòrsou. E parti ku nos ta bisa ku nos ta sigui kuné pasobra nan ta nan ta kompromisonan kaba ku ta e parti di invershonnan den infrastruktura, manera nos sa pa nos por rekuperá nos infrastruktura nos ta pone 50 mion Tur aña riba presupuesto pa e shete añanan, pa shete aña, pa asina ei nos por recuperá nos infrastructura, pasobra ta importante pa diferente, na diferente aspecto di nos bida, no solamente drecha calidad di bida, pero tambe e ta support nos economia cu ta creciendo. Inversion den enseñansa, digitalisacion y diferente inversionnan nos ta sigui cu nan. I un dje kosnan ku hopi hende no sa, pero nos gobièrnu a apsorbá, nos a apsorbá 211 mion te ku awor ku nos no a pas'é pa pueblo. Na momentu ku refineria Isla a sera, no, promé ku el a sera, nos tabata haña nos kombustibel Prosesá na Kòrsou, gasolin, nos tabata añel na Kòrsou, ke men bo no tin nodi di paga, bo no tin nodi importá pa bo paga invoerrechten. Ora refineria sera, bo tin ku bai importá e gasolin, eifonan i diesel nos tabata hasiel e kaba i e lokual bo ta traha traha Koriente ku awa kuné ku ta e MFO. Esei tambe ku nos tabata trae na Kòrsou, pero awor bo tin ku import'é. Ora a kuminsá importá na momento ku siempre ta 2019 ku refineria sera, bo tin ku bai Curoil tin ku bai importá esakinan i ora bo importá un kos na Kòrsou bo tin un lei ku bo tin ku paga invoerrechten riba dje. E lei ei nunka e no a kambia. Keme nos no a bai parlamento bisa ok bo sa kiko pa lo refineria sera si bo ta import'é e ora ei pa bo exonerá e parti ei di OB sorry di di invoerrechten. Pues nos a absorbá for di tempu ku refineria sera e parti di invoerrechten ei a akumulá te ku awe 211 mion ku nos no a pas'ele pa pueblo. I nos a tende gritonan den komunidat di ya kita kita un skakel di OB di 6%. Bo tin OB groothandel, OB kleinhandel. Pero for di 2022, aña 2022, ya kaba e tempu ei tabata tin e krisis. For di e tempu ei kaba nos a eliminá un skakel di OB. Ke men di, esei ta kita kaba. E parti di accijns tambe bo ta tende gritonan. Por cierto, Hulanda, tur hende por a wak ayer la sali den prensa ku Hulanda tampoko ta kita e accijns. Pero accijns tambe bo tende gritonan a bisa baha accijns. A yegi baha accijns kaba di sesenta i piko, 63 cent, si awor aki e ta 41 cent. Bo por pensa di sigui bah'é, pero e ta bin dal bo bek duru. Dikon? Pasobra awendia nos presupuesto ta basá riba e accijns. Su semper ta basá riba e accijnsnan, pero un dje partinan ta accijns. Awor bo tin no solamente nos lokal ku ta kore riba e pais aki ku outo, bo tin tambe turistanan ku ta kore ku outo, ku ta paga kumpra nan gasolin òf diesel, anto nan ta kore kuné i nan ta paga akseins. Na momento ku bo baha e akseins, bo ta baha bo entradanan tambe di pais ku ta parti di bo presupuesto. Anto ei, mes ora bo ta haña CFT riba bo Nek ta bisa bo unda bo ta bay corta. Cua ministerio bo ta bay corta den dje. Cua servicio na pueblo bo ta bay baha of stop di duna. Mi kier bisa eseinan pa boso comprende ta con dificil e ta pa nos den un scenario di gobernacion. Pero mi ta laga el te akinanan pa ki rato por ta den mas pregunta nos por bai mas den detaye. Pas palabra bek. Door ku ta señor Kurt Belfort, direkteur di Regulatory Authority Curaçao. Meneer Belfort. Danki, un felis dia di mi parti tambe. Manera ministernan a anunsiá i bisa awor ei, tin tenshon geopolítiko I nos tin ku realisá nos mes tambe ku e anunsionan kaba ku ta bai bin un tenshon, ya kaba tin impakto, tin influensha riba nos preisnan. E ta e tin impakto riba e preisnan mundial i esei konsekuentemente tambe tin impakto riba nos preisnan lokal. Bisando esaki, mi ke bisa ku e desishon pa kambia drecha E tarifa awor aki no ta un anuncio, no ta un decision local isola, pero ta un consecuencia di loke ta pasando na mundo awor aki. E next slide ta ilustra e cambio den tarifa pa proximo luna. Nos ta kuminsá ku gasolin na mart. E luna aki e ta 1.941, e ta bai bira 2.5. Bon pa bisa e persentahe relativo ku ta 10.8, kasi 11% e ta subi kuné, ku ta un reflehá un 21 sèn den subida. Pa loke ta trata diesel, e subida ta un tiki mas impaktante. E ta awor aki 1.63 e prijs na pomp. E ta bay bira 2.21, 2.22 pa otro luna. Esaki ta un subida di 36% cu ta refleha bek. Den un subida absoluto di 59 sèn. Manera boso sa tambe, energia ta konsistí di koriente ku awa tambe. Koriente ta wòrdu produsí dor di uso di kombustibel. Nos tin ku bisa ku danki Dios ku invershonnan den pasado te ku awor aki dor di Aqualectra den nos energia renobabel ta hiba nos na un penetrashon di energia renobabel hopi haltu kompará ku region. Nos tin mas ku 30%, kasi 50% nos produkshon ta energia renobabel. Banda di esei nos tin un weer tambe ku ta yuda nos pa produsí e energia renobabel aki, ku ta bientu. Banda di esei tambe nos tin regulashon ku ta hasi esaki posibel, ku ta redundá e biaha aki den un subida promedio di e preis di koriente di mas o ménos 4 sèn. E ta hopi minimal kompará ku region, kompará ku mundu. E ta netamente pasobra nos ta usando hopi energia renobabel. Banda di esei, awa tambe ta wòrdu produsí dor di usa energia, pues esaki tambe tin un subida. E preis promedio di awa awor aki ta 10,94 per kubieke meter. Esaki ta bira per aprel, e ta bira 11,4, ku ta un subida di mas o ménos 21 sèn. Ta bon pa bisa e persentahe ku ta 1,9% riba e preis. Esaki ta e subida di e luna ku ta bini aki. Ta bon pa enfatisá ku e merkado mundial ta hopi volátil, loke mi ke bisa ku esaki ta ku nos no sa kiko ta bai pasa, e situashon geopolítiko no a kambia. Nos no sa kiko ta pasando awor aki, nos no sa kiko ta bai pasa, esaki ta redundá tambe ku e preisnan por sigui subi den futuro. Danki. Nos ta pasa palabra pa nos siguiente orador, ku ta nos minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Middelhof. Felis tardi, danki Corinne. Felis tardi na prensa presente i tur ku ta presente aki. Mi ke ta importante pa nos wak eventjes kon kos a bini ta desaroyá den 2024 pa 2025 i 2025 pa nos por drenta 2026. Si nos wak riba e promé slide, ta ilustrá ku eigenlijk inflashon general tabata un 2,0% di subida, preis di kuminda 2,2%, preis di koriente 2024 2025 a baha, preis di awa tambe ta baha, anto bo ta haña preis di gasolin tambe ta baha, pero preis di diesel si a subi algu. Manera Raka a indiká awor, nos por a tambe tin algun subida ku un tiki mas impaktante, lamentablemente, pero aki ta dor ku manera minister Cooper mes a splika antes, kisas nos tabata hasi esaki, loke ta na Kòrsou i na awor ku nos ta nos tin ku keda importante, mi ta kere ta hopi importante pa nos ilustrá tambe Kòrsou su importashon na e momentonan aki ta 87% riba loke ta kuminda, riba loke ta tur lokual ku nos ta importá. Nos ta dependé internashonalmente un 87%. Si nos sigui di forma aki, semper nos lo tin ku karga inflashon internashonal, manera nos minister presidente a bisa, anto ta bai sigui afektá outomátikamente Kòrsou su preisnan. Anto si nos por wak tambe na 2021, si nos bai kaminda esaki ta ilustrá kon petroleo ta subi i nos kuminda tambe ta subi na e momento ei 2022, bo ta wak e mes kos den e gráfika, anto bo ta bolbe wak kon na 2023 e ta kuminsá baha, 2024 e ta baha algu i 2025 tambe e ta baha. Ke men kada bes ku bo tin ku petroleo ta baha, bo ta haña ku bo kuminda tambe, preis di kuminda tambe ta baha. Te ku awor aki na Kòrsou nos por a haña, nos por a wak te ku 18 di mart nos ta papiando, ku e último sifranan ku nos tin, tabata tin apenas un subida di 1,36% riba tur loke ta komestibel. Esei ta nifiká ku toch kon ku bai bin ku kosnan tabata tin desaroyonan internashonal, nos preisnan a keda mantené toch. Pero si nos wak loke ta bezig ta pasando e desaroyonan riba loke ta transporte marítimo, nos ta wak ku transporte marítimo nos kompará e tresnan mas grandi òf e tresnan ku Kòrsou ta usa mas tantu, bo ta haña CMA ku aproksimadamente 75%, King Ocean ku 125%, anto Maersk ku 65%. Si nos wak, nos tin ku splika si riba esaki no ta e preis di loke ta e transporte ta subi, e flete no ta subi, pero e preis di e kombustibel ku ta kobra pa e flete. Esei ta lokual ku ta subi, kual ta pone ku no ta henter e preis ta subi, pero un parti di e preis di e transporte ta subi. Bon pa nos splika esaki pa no tin konfushon ku ta bai bisa ku dor ku ta el a subi 75%, ke men nos ta duna un ehèmpel, si ta kobra 200 dòler pa e transpòrt di un kònteiner di 20 pia, ta nifiká ku e 200 dòler ku ta kobra pa kombustibel ta lokual ku ta subi. No e sèn ku ta kobra pa e flete, dus lokal ku ta kobra pa e kònteiner mes no ta subi, ta e lokual ku ta kobra pa e kombustibel. Dikon? Pa na momentu ku kombustibel baha esaki tambe ta baha bèk. Dicho esaki mi ta kere ta bon pa nos tambe splika ku nos a bini komo gobièrnu ta hasiendo algun kampaña pa nos por splika, pa nos por konsientisá e pueblo. Den e ámbito ei a keda di launch for di ayera e famoso Saku di Pueblo, kual ta pone ku nos ta bini ku kampaña na manera nos makutu básiko ku a wòrdu reintrodusí un biaha mas pa 18 luna. Nos no a introdusié pa 12 luna, nos a introdusié pa un temporada un tiki mas largu pasobra nos kier a wak kon desaroyonan ta bai internashonal, pero apart di esei tambe duna gobièrnu e oportunidat pa por traha riba un lei un tiki mas konkreto. Nos tin e kampaña kaminda nos ta bezig ku Fundashon pa Konsumidó pa nos por eduká pero tambe konsientisá e pueblo. Nos ta kere ku ta hopi importante pa nos por bai bèk na nos basicnan pa nos por komprondé ku miéntras nos ta bini sigui bini ku mas importashon na e pais aki, nos preisnan ta keda subi si nos konsentrá riba loke ta nos peska lokal. Nos konsentrá riba loke ta agrikultura, agrikultura moderno, pero tambe krio di bestia, esaki lo bai pone ku nos por tin un tiki mas kòntròl riba e preisnan. Pero si nos sigui den e ámbito ku nos ta bai, manera nos a bisa, 87% ta keda na e momentonan aki importá na Kòrsou, manera algu pasa internashonal, manera nos por wak awor aki, nos tambe ta haña e feedback Mesora bek den saku di e pueblo, anto ta p'esei nos ta sigui di e forma aki konsientisá e pueblo i nos a lanta manera por a wak Raad van Minister a bai di akuerdo ku loke ta e pa lanta e grupo di trabou Seguridat Alimentario ku tambe a keda dia 3 di mart esei a wòrdu konkretisá. Tambe ta un grupo ku ta bai traha riba konsientisashon i tambe promové i tambe insentivá loke ta nos agrikultura i produkshon lokal, peska lokal. Nos por a wak ku di parti di Minister President mes a bini algun bui ku nos a pone pa por atrahe mas piská, anto nos tin ku hasi uso di e tipo di kosnan aki. Nos tin trayektonan mas largu ku ta tuma lugá, manera nos a bisa renovashon di e ordenansa di preis, e prijzenverordening, e lei ku ta di 1961 ku ta ambe ta algu pero na largo plaso. Mi sa ku e pregunta lo surgi kiko nos ta hasiendo awor aki, manera por a wak ultimo siman komo gobièrnu a bini ta reuní ku zowel BVCA, VBC i supermerkadonan te asta pòmp di gasolinnan pa nos por papia ku nan, pa nos por prepará nan, pa nos por nan tambe di un forma òf otro por kolaborá pa nos por trese e informashon mas serka di e pueblo di un forma korekto. Nos tin ku bisa BVCA, VBC, supermerkadonan, ora nos ta sinta ku nan, tur hende ta pro pa yuda, nos ta willing pa bini ku sierto kosnan spesialnan pa e pueblo, purba di mantené preisnan i ku apesar ku Makutu Básiko su lei no a keda introdusí for di sèptèmber te ku ayera, nos tin ku bisa nan a keda mantené preisnan. Esei ta mustra tambe willingness di parti di e supermerkadonan pa keda yuda pueblo di Kòrsou, anto nan ta respetá tambe desishon di gobièrnu, pues nos tin ku bisa ku preisnan a keda kontrolá i ku te awor aki i nan ta garantisá mi ku pa e próksimo seis simannan lo no tin oumento drástiko. Sí nos tin ku bisa ku debí na e kambionan ku ta bini manera Raka menshoná pa aprel lo por mira algun preis ta bai subi pero no ta subidanan drástiko te ku awor aki nos ta registrá un subida di 1.36%. Danki Corinne, ta pasa palabra bek Danki papia. señor Roderick. Nos ta ban pasa over pa e seshon di pregunta. E prome seshon di pregunta por hasi dos pregunta. Anto nos ta kuminsá, laga e pregunta ta kòrtiku, konsiso i direkto, mirando ku tin hopi hende ku tin ku hasi pregunta. Por fabor, nos ta kuminsá ku meneer Pieter. Dirigí na ken e pregunta ta. Mi tin un pregunta pa Minister Cooper. Minister, minister a hasi menshon awor di lo tin un. Un pòchi, un pòchi pa garantisá kuido. Nos a komprendé ku e ta por ta manera ku no bai den detayes, pero nos a komprendé ku a aserká hospitalnan pa pidi nan pa drecha nan drecha nan stòk. Asta pa un aña pa nan por akapará e gòlpinan ku por bini dor di e situashon geopolítiko. Bon, nan bisa aki mi no sa ku e pida delastu ku bo a bisa ei ku en todo kaso no di parti di nos pa nan tin un pòchi pa pa nan insumonan di un aña no. Esei ami no ta na altura di dje por ta minister di GMN por ta por bisa mas di esei si esei ta sierto. Lokual ku ami por bisa bo komo minister di Finansas ta ku nos tin alrededor di por ta sigur ban di shen mion pa pa nos por keda mantene kuido na nos hospitalnan. Anto eseinan ta kosnan manera aparatonan, mi sa mi sa ku nan yama aparatonan, scanner, ke tipo di kosnan ei ku ta birando opsoleto. For di dia a kumpra nan, for di dia hospital a habri, anto eseinan Nos ta nos ta prepará pa yuda nos hospitalnan. Mi ta papia di nan solamente un hospital, pero henter e kuido, henter e kadena di kuido nos ta nos ta nos ta hasi el. Por ta Minister. Sí. E Minister ku ke elaborá riba e pregunta? Sí, danki pa e pregunta. Wak, e situashon di nos hospitalnan den momento aki aspekto finansiero ta hopi difísil. Anto nos a bin ta pone invershonnan, ta p'esei e invershonnan aki ora ku bo haña impaktonan di mundu awor aki bo ke tuma sierto desishonnan na bienestar di e pueblo en su totalidat bo no por, pasobra bo tin ku mantené kuido. Den momento aki lokual ku nos ta atendiendo ta e situashon finansiero di e hospitalnan ku kaminda tin ku duna nan sifrasnan. CMC a duna e kaba, ta ora ku nos ta bezig ku Advent ku entretantu tambe ta entregando su sifrasnan, anto e sifrasnan ei ta pa nos por mantené e kalidat di kuido, pero pa e aspekto pa nan por tin un aña di reserva etcetera etcetera esei den e momento aki e no ta den e diskushon pa mi por kontestá e pregunta konkretamente. Mi tin un pregunta mas pa Minister Cooper. Minister, ta premirá ku kisas lo tin ku bai hasi apelashon riba e reservanan ku tin na Banko Sentral pa importashon di tres, kuater luna? Òf kon mi tin ku mira? Bon, nan bisa aki, nos nos no ta sinta keto actual como gobierno, anto manera Prome Minister a duna den un di su slidenan, cu nos como gobierno tin cu cuida esunnan mas vulnerabel den nos comunidad, e onderstandtrekker, e pensionado, esey gobierno tin cu Cuida pa slanan slanan di e forma cu ta biniendo aki no afecta nan, en todo caso no grandemente. Pues e nos tin diferente plannan, no solamente si nos tin cu bay eynan nos ta bay eynan, pero prome cu nos yega eynan nan tin mas cos cu bo por haci. Anto ya caba nos a papia cu algun NV di gobierno Ku kon nos por hasi pa nan koperá ku mas dividendo ku normal? Mi ta bisa asina, nan tin ku paga sierto dividendonan, pero anto e eseinan ta akomodá un suma. Anto e suma ei e ora ei bo ta wak e ora ei kuantu di dje òf kuantu kuantu di dje bo por bai usa pa bo por kompensá e ora ei via di SOA por ehèmpel, esunnan ku mi a kaba di bisa awor i ku Prome Minister tambe a bisa den un di su slidenan ku ta e parti ku gobièrnu tin ku kuida. Ku otro palabra, si bo ke a mes negi den forma figurativo, nos tin ku sòru pa e skoudernan smal no haña e karga un peso grandi pa karga riba nan skouder. Anto e skoudernan mas hanchu, naturalmente eseinan por karga Laga mi bisa tipo di oumentonan asina aki. Desei mi por bisa awo, pero prome ku nos yega einan mi mi ta ekskluí e lokual ku señor a bisa awor ei, pero prome ku yega einan nos tin algun akshon ku nos ta hasiendo kaba ku por ehèmpel un dje ehèmpelnan ta ku e NV-nan pa nan por paga mas dividendo. Danki, Minister. Prome ku nos pasa na e siguiente persona di prensa, mi kier a indiká i informá ku nos tin direktor di Curoil, señor Yamil Rasten, ku tambe t'ei pa duna sosten na nos ministernan. den kuadro di pregunta. Mi ta pasa palabra pa señor Richeron Balentin. Sí, danki señora. Danki pa e invitacion na di prensa. Den pasado mi a yega di tende ku Kòrsou tin reserva pa loke ta traha krudo i e preis ku ta stipulá na rak ta e preis stipulá na e temporada ku a kumpra e krudo. E tempu ku e tabata tin ora ku a kumpr'é. Awor aki a bini ku un preis kaba pa luna di aprel mirando un konflikto ku ku tin di guera. Mi tabata kere sa kon esaki tin ka den otro i esaki ta den prome pregunta mes. Anto ku e reservanan ku nos tin Kon ta kon ta pará ku esei? Si. Mi no sa ken lo por Meneer kontestá Belfort? mi. Sí. Mi ta Ku meneer kontestá, Lasten. mi ta kontestá e promé parti, e parti kalkulashon di tarifa, bèrdat semper ta wòrdu bisá ku e ta tuma un a dos luna pa kambia e tarifa den e sentido ku ora tin impakto riba Merkado mundial e ta tarda algun tempu promé ke yega serka nos. Bèrdat esei ta, esei tambe e ta keda bèrdat. Ta bon pa bisa ku, manera mi bisa den mi introdukshon, anunsionan kaba ta nifiká ku tin impakto riba e merkado mundial. Si nos para un ratu ketu, for di febrüari tabata tin anunsionan di paisnan ku ta bai ku ta bisando ku ta bai tin un un tenshon den Medio Oriente. E anunsionan aki ya kaba a resultá, a redundá den un subida di preis ku nos no a inkorporá ainda den e preisnan di e luna aki. Pues si nos ripará bon fe febrüari tin e tenshon, anto awor aki e resultado, e e e Embergadura di e tenshon aki i embergadura di e merkado mundial ta bai bini nos tarifanan per aprel. Sí, sí, anto e reservanan, sí, señor Lasten. Si por ta mi agrega un tiki over di e parti di reserva. Curoil ta mantene over het algemeen un reserva di ongeveer dos luna pa su productonan den tanki. Na momento ku nos kumpra, dus pa mi splika henter e proseso ku e ta bai, nos ora bo tin nesesidat di un produkto, bo ta saka un tender, anto andehan dje tender ei bo ta kumpra produkto, anto nos tin bo bisa pa kada produkto, gasolin, diesel, etsetera, nos tin dos luna den nos tankinan. Kon e parti dje proseso kaminda ku e kalkulashon di preis ta bai, nos tin nos fakturanan, nos e fakturanan ta wòrdu mandá na rak den e kaso aki, nan ta hasi nan kalkulashonnan i a base di esei ta bai van Raad van Minister i ta tuma desishon pa kambia preis tur luna. E manera ku nos tin nos e parti di di reservanan, nos tin e den dos forma, nos tin e dos lunanan ku ta den tanki, pero banda di esei tambe nos tin kontratonan ku nos a sera ku nos supliersnan, manera por ehempel pa gasolin nos tin awor aki, si bo wak e preis di gasolin e ta konsistí eigenlik di un loke ta yama un preis di merkado, un Platts price, anto ku un prima ku ta bin riba dje. Anto loke nos a purba ta hasi ta ku nos supliersnan nos a sera kontratonan di mas luna kaminda ku nos ta vries e prima ku ta bin ariba. Mogas awor aki gasolin nos tine di vries te ku augustus, diesel nos tine di vries te ku oktober, gas te ku yüni. I asina nos ta purba tambe ku bo ta bo ta vries e. Pero bo ta keda manera ministernan tambe trese dilanti, señor Belfort tambe trese dilanti. Na momento ku bo tin algu asina aki mundialmente, e ta un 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 schok mundial loke ta sosodé. Niun hende no por a pensa ku Merka ta invadí Iran i esaki ta pasa. Na e momento ei, na e momento ku e schok ei bini, merkado ta reakshoná mesora i preisnan ta bai altu i bo ta haña bo ku e situashon awor aki. Siguiente pregunta. Mi tabata kier a puntra Minister Middelhof ku e sa kome corned beef. Paso e prijs di corned beef ta subi el a keda subi aunke prijs di di crudo ta baha en di niun supermercado no ta bai baha nan prijsnan. Anto tabata tin un minister tambe den economia. di di Partido Berde ku tambe a sali ku furia mas mangu bisa ku ta bai atendé ku preisnan den supermerkado, e koi no ta bai. Paso e komersiante e ta disidí riba su preis. Kendi señor Mendelof a indiká awor ei ku no ora ku e preisnan baha outomátikamente e preisnan ta bai baha, esei no ta kuadra señor Mendelof pasobra Mi ta bai awor aki ku gasolin a subi òf ta bai subi, ku tur esakinan ta bai bira mas karu akinan na Kòrsou, tur supermerkado, tur toko ta bai hisa nan preis. Awor na kua na kua supermerkado señor Medelof ta papia di dje ku preisnan ta bai baha? Mi sa na bisa Kòrsou ta un pais di komersio liber, nos no tin ningun lei ku ta bisa ku mi por obligá ningun persona, ningun komersiante pa baha un preis. E lokual ku si mi por hasi ta kontrolá basá riba e produktonan ku ta den makutu básiko. Loke ta makutu básiko tin un márgen pa loke ta groothandel, un márgen pa loke ta kleinhandel. Manera menshoná anteriormente no tin OB awor aki riba loke ta groothandel su importashon. Pero na e momentonan ei ku nos wak ku preis a subi, nos tin ku kontrolá tambe, ok, e margen ku e groothandel a pone riba ta korekto, e margen ku e kleinhandel a pone riba ta korekto. Ora e baha internashonalmente, nos tin akseso pa nos por wak loke ta nan invoice, e faktura ku nan ta usa pa nan por kalkulá, anto riba esei nos tin ku wak ku e preisnan ta baha tambe. E ta bèrdat ku nos komo gobièrnu no por obligá pa tin un sierto preisnan den supermerkado, pero loke ta den makutu básiko si nos por kontrolá e márgen ku ta bin ariba dor di e groothandel i e márgen ku e kleinhandel ta pone ariba. Pues no ta asina ku nos por obligá nu hende, pero si nos por tin un kòntròl riba kon e kosnan ta subi. Anto ta p'esei nos por a ilustrá den nos gráfika ku na binti 24 i binti 25 por a wak ku sinembargo petroleo i kosnan a subi masha nada, pero tòg kuminda a baha. P'esei ke mendi ku importashon a baha, e preis ku nos a usa pa importashon a mustra riba nan faktura ke la baha, kual ta pone ku outomátikamente e preisnan mester baha, paso si no, medio ta handhaaf i bisa ku epa bo tin aki nan un produkto ku ta fuera di su preis normal. Esei ta e úniko forma ku nos tin te ku awor aki pa nos por kontrolá preis, pero esei no ta nifiká ku tin nan nos ta bai keda, enton ta p'esei nos tin e kampaña pa nos por bai wak kon ta bai modifiká e e lei di prijsverordening, anto makutu básiko tambe di ki forma nos ta bai hasi uso di esaki den un lei pa e por duna mei un tiki mas kòntròl riba lokual ku ta subida di preisnan. Danki Minister. Nos ta pasa palabra pa señora Leitu. Danki Corin. Feliz tardi. Mi por imaginá ku den komunidat tin hopi preokupashon pa ke situashon, si tende vooral kon preisnan a subi i ta bai sigui subi. Bo ta pensa kon un hende ku e gana minimum loan ta bai survive, ya kaba ta riba survival mode, kon ta bai survive? Mi a ferwagt di tende, aunke mi por komprende ku ta tin sierto planes di tende kiko konkretamente ta bai hasi pa yuda esnan ku lomba smal. Tin un reunion di parlamento aki rato dos or, kisas ta einan ta bai hasi algu, anto e pueblo mes ki dia ta tende, dus kon lié tambe ta bai konkretis'é pa por mira en realidat efektivamente kiko ta e kosnan ku ta bai yuda nan kuné. E pregunta ta dirigí na? Ta kere Minister Cooper. Bon, manera m'a contesta pregunta di señor Anthony, mi ta kere den mesun direccion ey. Nos tin e conversacionnan con nos ta baña e fondonan, anto hopi liye, mi no por bisa bo fecha, pero hopi liye, Mi ta kere laga nos bisa si si tòg mi tin ku duna un periodo mi ta kere ban bisa pa pa fin di aprel mi ta kere nos lo por ta zover ku nos por yuda esunnan skoudernan mas mal manera mi a bisa ei pasobra esei gobièrnu ta para p'e gobièrnu ta para pa yuda e skoudernan mas mal den nos komunidat aki sigur ora un klap asina aki mundial ku ta bini anto ta bai pa Kuantu fondo bo ta bay haña ora ku bo pasa ku e skalchi rònt, mi bisa esaki figurativamente, anto e ora ei bo ta bisa okey, si bo no tin un zicht ainda, so e pregunta ta, e asuntu aki ta dura un luna òf ta dura tres luna òf ta dura un aña? Nos yu no sa n'e momento aki, pero por ta down the line nos ta bay sa un tiki mas informashon, anto e e e sèn ku nos tin Awor aki for di nos NV-nan kaba, of ku nos ta haña extra dividendo, ban bisa esei ta X miyon, anto bo bisa, ey, bo por yuda tur e onderstandtrekker ku e penshonadonan ku Mi ke riska di bisa un sifra pasobra e ta bai pa lokual ku bo tin i kuantu tempu nos ta kalkulá ku e ta bai dura. Dus esei esei mi por bisa awor aki. Nos prome minister ke tambe kier a duna un kontesta riba Sí, esaki. wak, mi ta komprendé e e pregunta kompletamente, ta netamente e pregunta ku nos tambe ta atendiendo paden, pero ta p'esei tambe den nos introdukshon nos a mustra eigenlijk kuantu nos por a pèrdè di gana kaba pa ku e entradanan, anto kuantu nos ta saka. Bo ta prepará semper ku algu asin por pasa, pero bo no a ferwagt ku e por pasa dje lié aki. Anto esei ta ku bo ta prepará wèles wak, pero e invershon ku nos a bin ta hasi ta hasié hopi difísil. Tin diferente punto ku no a wòrdu menshoná. Na e momento aki nos tin ku kuminsá paga pa loke ta trata giro un montante di kasi 212 mion florin. Nos tin e situashon di Enia, di kual nos a bay trata pa nos skapa tur e penshonadonan, di kual nos tur aña di nobo tin ku bay invertí 30 mion florin. Nos tin e situashon di CMC, manera nos a bisa hoy, mi ta bisa un tiki mas erg, e invershon ku tin bay hasi nanan ku nos ta bay trata di Move na reserva ta kasi 120 mion florin pa kumpra ekiponan nobo. Advent ta den situashon farfelu ku nos tin bai invertí hopi sèma na dje. Nos a hasi hopi mas invershonnan ku ta pone ku e sla aki ni maske nos ke pa akapar'é pa tur hende nos no por akapar'é pa tur hende. Ta p'esei nos lo bai trata, hasta mi ta trata di menshoná un tiki pa hendenan ku tin Entradanan te ku 30 mil pa aña ku nos por bin ku una mi un fondo sosial di kual entradanan tin ku bini, anto ku por bai yuda e e personanan aki ku algu. Pero nos tin tene hopi kuenta, señor Cooper menshoné awoy, mi tambe pone e parti di hopi énfasis riba e parti di responsabel, nos tin ku pone hopi énfasis pa nos no bai Entregá òf duna hopi ku ta keda ki rato ku nos tin bai kòrta den nos presupuesto òf nos ta bai krea buraku. Hulanda den momento aki a pasa e desishon aki, ounke nan ta hopi mas karu ku di nos, Hulanda a pasa e desishon aki manera ta sin a papia atòl di e aspekto sosial di dje. Nos tambe ku ta un pais chikitu ku ta en sla mas duru, Nos ke hasi algo, pero nos tin ku hasi e análisisnan pendiente pa nos yega na solushonnan tin mas konkreto vooral pa esnan mas vulnerabel. So nos sa ku ta nan, manera bo a menshoná e ta p'esei mi ta komprendé e pregunta terecht, e ta hopi difísil pa nos bai hasi hopi mas tantu ku por ta nos ta pensando ki rato. Ta p'esei bo a bisa ku pa nos ta un poko kouteloso, ta p'esei nos a menshoná tur lokual nos a menshoná pa evitá ku ta bai bisa ki ratu ban hasi ekis kos. Kaminda nos a hasi hopi kaba pa a minimalisá e preis, pero e sla aki e ta mortal pa rònt mundu, anto nos no ta eksepshon. Otro pregunta pa Minister Cooper. Ta un situashon mi ta kere ku si Minister ta di akuerdo si mi bisa ku úniko Tool ku nos tin pa por evitá mas pobresa ta si atendé ku nos impuestonan, por ehèmpel OB, accijns, invoerrechten. Na ki mi ta referí na dje? Si kosnan di afó, dus ban bisa inflashon tur kos subi, e e impuestonan, invoerrechten bijvoorbeeld, keda mesun kos, ta mas sèn den kaha di gobièrnu ku e komersiante ta paga, tin ku paga, kual ta reken dor riba esnan ku ta kumpra den komunidat. No tin algu ku por hasi, por ehèmpel, baha algu di esaki, anto pasobra ora e, por ehèmpel, invoerrechten, e keda mesun kos, e persahe keda mesun kos, pero e preisnan ku tin ku bai paga pa esaki keda, ban bisa, bira mas haltu, ta mas ka, mas sèn ta den kaha di gobièrnu, pero si baha esaki un poko, kisas e entrada ta keda manera ta tin promé ku e inflashon. Mi ta mira e robes? No robes, pero mitar robes. Mitar bon tambe. Mitar, si, mitar bon ke men mitar robes, mitar bon. E ta asin. Dikon? Mi ta splik'é dikon. Anto por ta rei, bo ta komprendé. Pasobra kòrda ku akseins ta 41 sènt. E no ta e no ta un persentahe pa bo por bisa esei. Ta envure. Invoerrechten ta accijns. Ke men di invoerrechten den kuadro ku nos ta papiando akinan di gasolin ku diesel ta invoerrechten ta accijns. Ta nòmber so a kambia. E OB lo bo ke men. E OB bo por haña e ora ei mas entrada di dje. Pero no lubidá ku ora e prijs subi eifonan di papel di papel di wc di ki gobièrnu tambe tin ter un aparato ku tambe tin bai paga mas tantu. Esei mi ke men di ku bo ta esei mi di e ta mitar si bo ke mitar bèrdat òf mitar korekto òf mitar inkorekto. Dus pa un parti bo bisa si e ta subi pero kòrda e aparato di gobièrnu p'e tambe esaki ta subi e ta subi. Enton rei si tin un delta positivo Tin sigur ke ta bai den e fondo huntu ku esunnan di e NV-nan ku e ora ei ta krea e skalchi, anto for di e skalchi ei nos ta bai e ora ei pa kubri pa minimisá e impakto negativo riba esunnan ku skoudernan mas mal den nos komunidat. Ku ta un bia mas nos hendenan ku manera Prome Minister bisa, ban bisa no ta onzantrekker so, no ta pensionado so, pero asta nos ta pensando esunnan ku ta gana bou di 30.000 florin pa aña. Asta esei, pero nos no ke pa pinpoint riba nos, nos ta hustamente den e diskushonnan ei nos ta. Mi ta kòrda lié Pregunta. un pregunta so lié pa Minister Den di siguiente Finansa. seshon. Siguiente Señor seshon. Luciano. Danki. Bon dia, bon dia. Mi pregunta ta dirigi na Prome Minister señor Pisas. Señor Pisas, algun rato pasá Meneer Belfort a presenta un grafik en konekshon ku e kambio di preisnan. Anto señor Belfort a menshoná tambe energia renobabel, kual sigur ta un ròl den e preisnan di koriente i tambe awa. Den e kaso aki gobièrnu di Kòrsou kon Bosnan ta mira energia renobabel pa ku korto tempu i tambe largo tempu pa ku nos pa nos isla mirando e dependensia ku nos tin riba petroli internashonal. Mi tin ku bisa bo ku lokual ku Aqualectra bin ku su plan pa invershon den energia renobabel ta resultando awor aki ku nos por a apsorba e sla aki. Pasobra si a resultá ku nos no ta tene, nos ta drive e mashinnan ku entretantu tambe ta ei, por nan a bai over na un otro kombustibel ku ta un tiki mas barata pa produsí koriente kuné. E lokual ta trata e invershon aki, nos ta sumamente kontentu kuné, anto mi a bisa e kaba den un rede prensa ku ta tin ku beneplasito kaminda ku Hulanda a aprobá tambe den e kuadro di e proyektonan di STI plus plus. Tambe un suma basta konsiderabel pa nos sigui invertí den energia renobabel. Anto awe el a demostrá esaki, nos a pasa den kosnan hopi fuerte sí, na momento ku koriente kai, bientu baha, nos no ta tin e koriente sufisiente, por entretantu invershon den e promé tanda di baterianan ku ta sla òp e koriente ei ku nos por warda Esaki pa momentonan fafelu ta pone ku nos ta sali for esaki. Kimen den nos diskushonnan ku nos ta tin ku tur e stakeholdersnan, ku Aqualectra tambe, di kual eigenlijk señor Nijssen ta den eksterior pa motibu di trabou, mi tin ku bisa ku anto nos no haña nesesario ku den e prome tanda aki pa el a bia kinan, mi tin ku bisa si e invershon ku a hasi Atrabes di tempu, pasobra hopi bia nos a zundra e mulinanan mes, invershonnan tabata muchu sèn, awe nan a demostrá vooral den temporada aki ku nan taba yuda nos pa bai impakto, pasobra huntu ku nese koriente tambe lo a subi konsiderablemente manera tabata den pasado, esei sí lo a bira un klap hopi duru pa nos ekonomia. Ke manera nos ta keda enfoká den direkshon ei pa yega 2025 na 100% energia renobabel. Meneer Cooper kier a reacciona? Agrega locual cu Prome Minister a caba di bisa awor ey, e cifra ta ta conoci caba cu ta dies pico cen si no ta tin energia renovabel di ultimo inversionnan cu nos a haci na Oostpunt, e ora ey No awor aki ku e krisis aki, sino ya pa mas ku dos aña nos ta ta paga kasi dies piko sèn èkstra riba kada kilowatt ür. Esei ta unu. Di dos datos tambe ta bon pa pa mi añadí lokual ku mi bisa. Aqualectra ta den kòmbersashon ku Tubeis negoshando pa riba Isla West, e tereno di Isla West. Einan ta bin henter un parke hopi grandi di solar. Kual tambe ta un dje proyektonan ku lo wòrdu yuda finansiá dor di Hulanda etcetera. Dus pa bisa bo si e gobièrnu aki ta kere i no solamente kere e ta pone akshon kaminda ku nos mester inbertí den e lokual ku Dios a bendishoná nos pais kuné ku ta hopi bientu, hopi solo. Oké. Pregunta E ta toke oké? pa wak. Señor Sulberán. Sí, eigenlijk pa Aqualectra, of sorry, Aqualectra no, Curoil, my bad. Bueno, un pregunta chikitu, e reunion ku RAC, Curoil, Meo, ki ki dia e reunion nan i a kuminsá? No, sorry, laat mi ripití. E reunion di RAC, Curoil, Aqualectra, Meo, keseinan, ki dia e reunionnan ei a kuminsá riba e tópiko aki? Sí, nos a, nos a, wees, siman pasá, siman semana? Djaluna. Djaluna? Sí. No, ya, sí. Ok, djaluna e reunion a kuminsá, pero eri mi ta bai mas den pasado eri pa señor Pisas, danki señor Lasten. No, no, pero ta pa mi e kontesta for di un hende ku duna mi datos. E tópiko aki di geopolítika ora mi wak den archivo di Vigilante for di ougùstùs, 25 di ougùstùs ta tene rueda di prensa. Dikon no a deliberá ku e stakeholdersnan aki for di ougùstùs 2025? Bon, den e kuadro di e situashon di Venezuela, nos a, no, e tabata geopolítika promé ku yega Iran, e tabata tin, nos tabata hibando e diskushon aki riba e punto aki spesífikamente nos a reuní djaluna, bo mi ta kòrda Meo i mi persona nos a aserká Tur e stakeholdersnan pa nan por a duna sifrasnan foral den kuadro si ta tin intervenshon militar, kiko lo tabata ta e reservanan. Esei nos a hasi, anto pa ser bo sinsero nos a keda fe punto di bista ku esei ta keda te na momento ku nos a haña delantá di parti di Irak ku pa fin di luna lo yega na un preis basta sustansial. A base esei nos a bin huntu pa nos wak tur e fasetanan Tantu anunsiamentu di esaki, kiko ta lokual ku nos por hasi pa akabará tur e slanan ei, etsetera, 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 ku nos ta pará akinan pa nos anunsiá. Anto, manera a wòrdu bisá dor di Neftali Leito, ku diskratu nos a bai Staten tambe, so den pasado nos por a skohe di keda ketu, anunsiá esaki so siman pasá ku nos a tuma e desishon, pero nos a skohe un otro approach pa pueblo sa ku Nos tin nan den nos kurason, anto nos ta trahando pa por akapará esaki. Nuende, manera nos a bisa un rato, nuende no a spera ku Israel i Merka lo a ataká Iran, esei a pone ku tur kos a spike, anto esaki ta mustra kon bon prepará nos ta ku nos por bai traha riba akapará e sla ku ta bini. Meneer reacciona? Dor ku meneer Sulvaran a puntra mi pregunta ta di kiko e reuni ta na su luga tambe pa ami beam loke prome minister ta bisa ku e parti ei un tin un koperashon hopi bon entre e partidonan. E lastu lokual ku a pasa prome na situashon ku Venezuela a mustra ku mesora ku nos a aktivá kada unu ku nan responsabilidat tresiendo nan input nos tabata kla pa vang op esei. I ta asina nos a traha tambe, so tin pero tin kosnan ku ta kere sa ke bin un par bia dilanti kaba ku bo no tin den bo man. Ñu hende no por ta sa ku esaki ta bai pasa na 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 Iran i su konsekuenshanan, ni ku Iran lo a wanta asina duru ku e por dura asina tantu mas. Dus si e pregunta tras di e pregunta tabata ta ku tin un bon koperashon mi tin ku bo ami esei, anto ta asina ta uniko manera ku huntu partidonan menshoná akinan i no sé tin tin mas tambe ku nos por yega na kosnan ku en ieder geval purba huntu karga e skòknan. Pregunta, Mi kier a pidi por fabor pa laga e minister kaba di papia anto kaba bo ta reakshoná riba dje. Danki. Sí, danki Corinne. Pero e mi pregunta a bini práktikamente pasobra e mi ta tin impreshon den rueda di prensa ku ta awor aki numa a sera kabes huntu anto pa buska un solushon. Ta p'esei mi pregunta a bini ta kiko a sosodé for di ougùstus bini awe. Minister Pisas, durante e rueda di prensa tambe minister a splika ku ya nos ta importá inflashon, entonces ta bèrdat, pero ora bo a den supermerkadonan nos ta importá tambe e markanan di mas karu ku tin pa tur tipo di produkto, zeta, suku, van alles. Ya, si, minister Middelhof tambe por ta wèlkom. Pero Dikon nos no ta stimulando Dikon nos no ta stimulando importadónan i supermerkadonan pa kuminsá importá B-merken, siendo ku e B-merk por tin e mesun kalidat ku e A-merk? Ke ta ekonomia ta konosé? Pa mi kontestá bo un un ehèmpel simpel ku mi mes a mak mei. Temporada mi ta bai kumpra hasi kompras konstantemente, a bin un marka nobo, toevallig bo a menshoná awor di corned beef. E marka ei tabata esun di mas barata. Esei mi tabata kumpra. Ku tempu el a subi. Dikon? Tur hende realisá ku e ta mas barata, na ku tempu el a pasa e preis i esun di mas karu. Ke men ku otro palabra mester bini sigur e parti di Pa kumpra e markanan un tiki mas abou, pasobra mi ta kere ekonomia sa un tiki mas mihó, pero ora e demanda subi p'e, pa strange ta pasa e prijs ta subi, pero mi ta laga esei pa ekonomia e por sa un tiki hopi mas mihó ku mi den kaso ku Minister Middelhof. Am Corine? Danki Corine, danki Men Pres. Mi ta kere ta importante pa en bes di nos konsentrá riba loke ta kiko Nos ta bai hasi pa ku e importadónan, nos tin ku kuminsá wak kiko nos mes ta bai hasi. Enton den e kuadro ei mi ta kere e mihó forma pa bo por baha preis i kontrolá preis ta si nos mes hasi e produktonan. Pero bo tin, nos ta bai un tiki mas leu pa loke ta fabrikantenan ku ta interesá den bin Kòrsou, tin algun lei ku nos mester drecha i modifiká pa nan por bini Kòrsou tambe. Enton bo ta haña bo ku e produkto ta akinan, bo no tin e karga di ku bo tin ku paga pa e produkto por drenta e pais, bo no tin ku paga e transporte ku tur eseinan. Enton einanan bo ta bai trese un pais ku ta dependé dependé ménos posibel di loke ta importashon. Pero miéntras nos ta sigui dependé di loke ta tur importashonnan, un 87%, bo no tin ningun forma pa bo kontrolá e preisnan ku ta oumentá aki. Awor aki nos sa Kaba ku fabrikanan a kuminsá alertá tur nos groothandelnan ku nan preisnan ta bai subi debí na ku nan no por haña sufisiente materia prima. Esei ta bai pone ku outomátikamente e preisnan ta subi. Ta p'esei Minister President a keda trese dilanti ku nos ta importá e inflashon tambe lamentabelmente miéntras nos keda pará na e mesun punto di ku nos ta keda importá tantu kos asina. Ban pa nos siguiente seshon di pregunta. Kaminda por hasi un pregunta. Meneer Pieter tin pregunta? Sí, mi tin un pregunta pa meneer Lasten. Señor Lasten, hinter e hinter e situacion cu a surgi mundialmente, e ta bay tin e ta bay tin influencia riba operacion di frontera? Frontera ta e barco, e tankero cu nos a adkeri cu ta eigenlijk haciendo bunkering. Si, tur cos cu ta pasando mundialmente tin semper efecto riba nos aki na Corsou. Corsou no ta parti Mundo no ta draai rondó di Kòrsou, nos ta parti di mundu. Efekto riba frontera mi ta bisa danki Dios nos a hasi invershonnan ei e tempu ei tambe ku aweró op gegeven moment e lokual ku nos ta hasiendo ku frontera ku ta bayendo bon lo bin redundá aweró den den benefisionan ku eigenlijk pa nos akshonista ku ta gobièrnu ku nos lo por usa esei pa pa akapará sierto kosnan. Efekto direkto awor aki mi tin ku bisa ku tur kos ta subiendo. Tur kos ta subiendo, bo ta mira el tambe preisnan di di fleta ta subi, preisnan tambe di loke nos ta yama demurrage ta eigenlijk ora ku un barko yega akinan bo tin tantu tempu pa bo deskarg'é i bai bèk. Den momento ku Si bo tarda kuné, esei eigenlijk tabata kosta bo bisa 18 mil dòler, awor ki gou e ta bai kuminsá kosta bo 100 mil dòler. Anto ta nifiká ku pa nos, pa Curoil, bo tin ku ta, bo tin ku bira un tiki mas skèrpi. Bo tin ku bira mas skèrpi den bo operashon pasobra tur kos ku bo hasi, bo tin ku purba evitá ku e ta bin bòl down den preis di kombustibel. Nos tin e parti lokal. Ku ta nos kosnan lokal, frontera netamente ta pa nos e parti di nos business internashonal ku nos a bisa semper nos ta enfoká riba dje tambe pa yuda nos karga lokual ta pasando lokal. Dus banda di frontera nos tin nos otro un areanan ku nos ta identifiká tambe ku tin impakto ku ta eigenlijk airport tambe, jet fuel ku tur esei ku ta bira karo ku op gegeven moment dor di situashon bo ta bai haña mas efekto esei. Pero mi ta bisa ku, biniendo bek riba e pregunta, e impakto t'ei, pero ta un manera kon nos ta hasi pa nos manage, pa nos por tin e efekto mas minimal posibel ku op gegeven momento ku nos por sigui karga nos operashon. Danki. Señor Valentin? Dos pregunta. Señor, señor Pisas, Agricultura, LVV ta kai bou di señor Pisas, manera mi a comprende. Tin di bai inverti den esaki, mirando e situacion cu tin awor aki y tambe a papia di energia renovabel, ta bai Ta bai hasi algu ku e shushinan di Selikor paso mi a komprende Selikor a bisa ku ora mal pais yena ta buska otro kaminda. pa sigui yena shushi en bes di nan kue shushi nai. Awor aki tempunan moderno kue shushi nai por hasi nan den energia pa nos por move kuné. El a toca dos den un pa loke ta trata e parti shushidat. Eigenlijk nos a tin hoy di prensa caba prepara por lamentablemente esey no por a bay door. Si nos por parkeer esaki pa mi bin concretamente tanto cu e beleid, e maneho y tambe concretamente kico ta cuminsa haci cu shushi na Corsou. Mi por duna bo ehempelnan con cayanan principal nos a lo limpi'el den su totalidad den un siman despues bo ta kere cu e caya no a wordo limpia ke men tin cu bay e parti consideracion tambe por e aspecto di Voedselzekerheid, pasobra eigenlijk nos a kohe den su totalidat. Nos huntu ku meo, ta bisa e minister tambe lanta awor aki, nos tin plannan konkretamente ku awor sí ta bay mira akshon. So, na e momento aki ta sucediendo bastante kaba pa loke ta trata agrikultura, nos ta produsiendo hopi mas tantu lokal, vooral den sistemanan mas moderno, pero tin ku bay hasi mas. Na e momento aki tin fondonan ku nos mes a pone disponibel na Kòrsou i tambe manera mi a anunsiá pa e tempu pasá ku Hulanda tambe a pone disponibel awor aki i ta kla pa manda esaki Kòrsou ku e plan ku ku tin ku wòrdu entregá. So un plan a bai kaba pero nan a pidi mas mas aspektonan ku tin wòrdu trechá na dje pero ku mesun kos den e kuadro di energia renobabel nos tambe ta bai produsí nos mes kuminda no simplemente pa agrikultura pero manera Minister Mendelof a bisa den kuadro tambe di krio di bestia i tambe e lokual nos ta hasiendo ku peskeria. Peskeria den momento aki e nivel tin ta basta bon, nos ta importando hopi mas menos, pero tin ku bai den kuadro di krio di bestia, bo sa ami kita pasa ku e bestianan unda kria nan, esunnan ku no ta trae ta buska mondi kue nan, pero agrikultura mi por garantisa bo ku den un aña i tempu mi ta kere e produkshon riba e pais aki ta bai krese hopi mas tantu, so kada bes ta mustra ku nos mester ta mas resiliente. Bisa no si. Sí, mi ta kere ta bon pa nos agregá ku gobièrnu ta tuma pasonan konkreto. Nos ta bezig ku e proyekto di Oostpunt, ku ta un proyekto ku pronto lo kuminsá, lo inisiá. Anto manera Minister Presidente a bisa bo por wak tambe parti di peska riba e último sifranan ku nos tin. Bo ta ripará ku esei a baha hopi loke ta importashon, pero tòg bo tin hopi piskadó ku awor sí ta sali hasi uso di nan fishi, anto i nan bo ta mira tambe kon e sifranan ta kuminsá baha pa ku importashon anto ku nos pais mes a kuminsá produsí. Dus bo ta wak un kambio, bo ta wak awor aki tin dos pilot program bastante grandi ta loke ta hydroponics ku tambe nos tambe ta bisa ta wak monitoriá i yuda nan insentivá nan di un forma òf otro pa nan por sigui krese. Kemey nos no a sinta ketu, nos no a para, gobièrnu ta sigui traha anto pa nos por promové anto pa den un aña di tempu i mi ta kere kisas ménos mes Manera Minister President a bisa, nos ta bai wak e kambionan aki positivo den e komunidat. Señora Leito. Sí, mi ke bolbe bin seka Minister Cooper, pasobra eigenlijk awor mi no a kaba kompletamente, mi no haña chèns. A base di e splikashon ku a duna, mi por konkluí ora ku den henter e situashon aki gobièrnu ta gana, mirando si OB keda mesun kos, ta generá mas entrada, mirando ku e preisnan si ta subi, anto alabes kon a para e Na Banko Sentral mester tin 80 miyon pa kalamidat, segun eks minister Silvania a bisa prome ku elekshon. Esaki ta ei ainda? Bon, ami no sa di e 80 miyon ei. Dus ami no por koraborá esei, mi por puntra si despues di e rueda di prensa aki. Dus ami ta duda ku Banko Sentral tin un reserva pa kalamidat. Mi no sa di unda e Esei ta sali. Mi sa ku Prome Minister tin tin algu bisa. Ami nunka mi ntende di esei. Ke meni ku Banko Sentral tin. Banko Sentral ta goberná e pais. Nos tin reserva si, bo no esun di Banko Si, Sentral. reserva ta pa pa bo pa bo kuida bo kuater lunanan di importashon. Si si ta esei bo ke men si. Banko na Banko Sentral un di su tareanan tin hopi tarea, parti monetario, union monetario entre nos ku Sint Maarten etcetera. Pero aparte di esei tambe e ta cuida y alerta gobiernonan cu tende e reserva di importacion a baha of a subi, anto e ora gobierno tin cu tuma cierto accionnan pasobra semper bay ta bo tin pa bo tin minimo tres luna di importacion. Mi no sa cu ta esei loke men cu 80 miyon. Ami mi ta bisa na cifra, mi ta bisa ele na luna esei si ta berdad. Nos mester tin tres luna mínimo i segun mi awor aki nos tin riba kuater luna di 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 bisa kapasidat di importashon den e parti ei. Pero tòg mi ke tòg señalá bo ku mi bo pasobra bo a bisa ku gobièrnu lo haña mas sèn. Mi no sa ku e sèn ei ta ta miyones. Mi mi ta riska di bisa ku no. Pero whatever ke ta, e no ta bin pa gobièrnu. Kòrda mi a bisa, e mesun gobièrnu tambe tin ku kumpra por ta aki ratu papel mas ka ku ta ku ta subi di preis tal. Tur su insumonan e gobièrnu tambe tin ku drei. Anto e gobièrnu tin ku paga tambe. Dus ora ei e OB èkstra ku bo haña ei min Ban bisa, ban bisa tin un men esunnan ku bo tin ku bai saka mas sèn komo gobièrnu pa ku bo insumo pa bo drai bo propio aparato ku yama gobièrnu. Anto e delta ei no ta bai den sako di gobièrnu. E delta ei nos ta us'ele huntu ku lokual ku nos a bin ta hasi kaba ku ta e èkstra dividendonan ku nos ta pidiendo e diferente NVnan pa koperá kuné. I mi tin ku bisa un di nan ku ya kaba ka duna di konosé ku Nan t'ei ku ta Curoil, nos ta kontentu p'esei, ku e ora ei ku e fondonan ei nos ta bai via e ora ei di SOAW pa nos bai kuida nos skoudernan smal ku ta penshonadonan, onzentrekkers i asta nos ta pensa di tur esunnan ku ta gana bou di 30 mil florin. Pero kon ta bai hasi esei? Ami no por bisa kon ta bai esei pasobra esei ta SOA tin ku bai yuda nos kon pa repartí e parti ei. Anto nos no por bisa e montante ainda pasobra mi a bisa nos tin ku bai wak un tiki mas insight di ku e crisis aki of e lokual ta sosediendo awor aki e ta dura un luna, e ta dura tres luna of e dura mas ku un aña of un aña. Esei, anto un momento dado bo tin ku tuma un desishon bisa ok, si no tin zicht riba ku e kos aki ta bai kaba por lo pronto, e ora nos ta bisa na mon di papia e sèn ku nos tin, e kantidat di sèn ku nos por duna pa kubri e oumento aki ku ta dal nos koudernan mas mal den nos komunidat, e ora nan ta haña ekis montante tur luna pa e próksimo seis lunanan, pa e próksimo un aña, whatever. Tin Mi no por bai en concreto, pero un cos ta e boluntad di e gobierno pa cuida esunnan cu e schoudernan mas mal den nos comunidad. Esey ta definitivo y e schoudernan mas hanchu ta carga e aumento aki, pasobra si bo bai haci uso di manera accijns, bo bai mishi cu accijns, bo ta mishi mes ora cu entradanan di gobierno, anto bo ta drenta den otro problema Ku e ora ei bo ta haña bo ku CFT, buraku den bo presupuesto, kua medida bo ta tuma ku ta bin dal e mesun pueblo bek? Mas medida òf ta bai bin ku medida e ora ei? Ki? Skouder mas haltu hanchu tin ku bai yuda, ta nifiká ku ta bai bin ku medida? No, no. Loke mi kier ta e e oumento aki ku no ta nos a kous'ele, ta mundu a kous'ele, E ta dal tur hende, skouder hanchu, skouder smal, skouder mediano tur. Anto mi ta bisa, kon nos ki ta gobièrnu su responsabilidat? Gobièrnu bisa, ok, nos nos a bay bin ku akshonnan pa tur hende hay un luf, pa e no dal niun hende. Pero ora ei bo a pèrdè bo pais pasobra ora ei bo presupuesto no ta balansá, bo tin mete un medida tòg. Nos ta bisa, den e senario ku e ta bai dal tur hende, nos no ke p'e dal e skoudernan mas mal. Anto di kiko nos ta bai hasi? Ey, NV-nan, pasobra pasa e skalchi rònt, anto e ta bai suma un par di miyon. Oké? Anto e par di miyon ey, nos ta bai sostené, inbertié pa e kos ku a bini riba nos tur ey, E no ta bai kousa muchu impakto riba e skoudernan mas mal den nos komunidat. Ta spera mas spliké un tiki mas mihó, un tiki mas Danki. duidelijk. Nos ta pasa palabra pa señor Surbaran. Danki, Corinne. Ta purba di tanti. No. Oké, minister, 24.000 kas aktualmente ta bibando na rand di kai den pobresa multidimenshonal. Entonces esei ta lòs for e echo ku 30% di bo komunidat ya ta bibando den pobresa finansiero. Kiko, kiko, kiko nan tin ku hasi? Kiko. Na ken e pregunta ta Mi no dirigí? sa, mi no sa. Kiko ta un pregunta pa tur mandatario eigenlijk. Kiko, ya, tin makutu básiko, pero esei tambe segun mi ser na binti binti dos a diskutí ku no ta efektivo paso e no ta logra e meta ku nan a stipulá, pero hu, ya, 24 mil kas por kai den pobresa. Schoudernan smal den Sí, nos de comunidad. schoudernan ku ta birando smal, anto nan no sa ku nan ta birando smal. Sí. Anto ta p'esei nos ta papiando awor aki di e medidanan ku, òf medidanan, e akshonnan ku gobièrnu ta bai tuma pa minimisá e impakto di e lokual a sosodé awor aki riba e skoudernan ku ta bai djei. Ta juist nan nos ta bai yuda pa e efekto ta minimal te nulo riba nan. E lokual bo ta trese lanti ei. E no ta pregunta, pero e ta algu. No, mi ta mi ta komo un No go, no, e no ta un leuk gevoel. Ta bisa mi ke nabo un bon ehèmpel, de esei eigenlijk mi ta bai sera kuné, na mi probechá bis'é tòg. Si na e momento aki nos na Kòrsou no realisá ku mester tin unidat den famia pa esun ku por ta duna un man na esun ku no por i ta laga tur kos na gobièrnu, mi ta kere atrabes di tur añanan ku mi tin ta vòlg aki e kantidat di hende den pobresa i sunan na rand di pobresa ta bira hopi mas grandi. Na e momento aki tin un demanda supstansial na kuponan di trabou. Ku de paso, sea ku el a bin reda di prensa kaba? No, ainda no. Ku Minister Hato a anunsiá ku nos ta bai inisiá e proseso pa esnan ku ta indokumentado riba nos pais por bira legal, na mia mes nei, anto di kual nan ta bai aportá tambe na e fondo, pasobra nos tin ku keda mantené e fondo sosial ei, si no e ta kòlèps. Pero ora ku bo wak e kantidat di akshonnan ku a wòrdu tumá pa ku yama pa hende pa kupo di trabou, anto e kontestanan ku nan ta haña di e personanan, nos komo yu di Kòrsounan, ku ta bai nan ta bisa bo mi ta traha anochi. Weekend? No, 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 weekend tampoco mi ta traha. No, e trabou di laba toyo aki no ta pa mi. Anto, ta keda stens cu gobierno tin un keda duna un man. Nos ta perde pais. Ke men, awor aki nos tin cu bay concientisa nos hendenan, pasobra tur situacion of di horeca, economia por bisa esey cu nos bay, ta bisa nos no tin trahador. Anto ora bo paga tinu bon, e persona ey cu ta acerca bo ey, pidiendo bo un yudansa na e momento ei ta un persona duru ku por bai traha, ku por ta tin bia ta bisa bo, no, ami tin dos yu, mi por bai. Anto ora bo bisa mi tin dos yu, mi no por bai, bo ta bai haña ku e situashon ta ku e wela ta e, bo wela ta bisa bo tene ki, ami ta wak niun yu pa bo, so mi manda bo un yu. Por ehempel ami ta duna. Anto e situashon ei ta tresiendo nos dia pa dia den pobresa. Anto pa loke ta trata e otro aspekto si ku bo ta wak pa ku sifras ei, Kon nos tin hasié? Mi ta kere nos lo tin ku kanalisá yega. Anto, e punto ku bo a trese aki, manera mi ta bisa bosan semper, mi ta, pa mi nan ta well taken, anto mi ta bai sigui kanalisá riba nan pa por wak kiko tin ku bin kuné, spesialmente por gobièrnu nos a hasi hopi, pero ke tu bai na momento di nan ta haña ku gobièrnu tin ku keda hasi mas. Anto ora bo keda hasi mas ei bo ta bai pèrdè henter e pais den su totalidat, so ta buraku bo ta haña den su presupuesto. Señor Medelof kere reacciona? Sí, mi ta kere ta bon pa nos agrega, Minister President, ku 1700 kupo di trabou tin awor aki abrí den loke ta horeca, den loke ta hotel. Nos tin hotel Tui ku ta bai abri na banda bou, kual ta tin mester di 450 hende pa nan habri pa fin di april. Nan ta bisa mi ku no tin ningun forma, nan hasi tur tipo, nan a agotá tur lokual ku nan mester a agotá, tur nan rekursonan pa puntra via korant, pa hasié via di medianan sosial i di ningun forma nan por a keda kla. Nan ta puntra mi kiko nos tin ku hasi, anto mi ta kere yega momentu pa yu di Kòrsou nan ta konsiente tambe, pa nos pueblo ta konsiente ku nos mester sierto trabounan, bo tin ku kuminsá hasié pa bo por yega subi bai un kaminda. Bo no ta yega awe pa mañana anto bo ta bira direktor di un un hotel òf bo ta bira manager na un hotel. Nos tin ku kana yega i nanan. Kisas bo ta kuminsá komo esun ku ta hasi otro un kos, por ta bo ta kuminsá na front desk, anto asina bo ta siña pa bo por yega i nanan. Pero nos no ta por kere sino ku nos ta bin eksihí sierto posishonnan, anto esei ta pone ku vakaturanan ta keda abrí. Niun hende no ke hasi trabou, niun hende no ke bai traha den un bar pasobra bo ta traha manera Minister Presidente a bisa weekend òf te anochi lat. Niun hende no ke traha den un restaurant pasobra bo tin ku karga platonan di kuminda. Nos ta keda kada be ku e problema ku vakaturanan ta keda abri anto no hende no ta yena nan. Anto a yega tempu pa nos ta konsiente ku manera bo ta bisa e 24.000 kasnan aki ku tin mama, ku tin tata, ku tin yunan, ku tin edat kaba ku nan por sali bai traha pero nan ta bisa mi no ke hasi sierto trabou e ta sigui provoká pa nan mes bai kai den pobresa. Anto gobièrnu no por keda karg'é pasobra si no nos tambe ta kolèpsa op un gegeven momento nos no por yuda ni esnan ku si mester ni esnan ku ta bai tin mester. Mi ta kere esei ta bon pa nos aklar'é, manera mi a bisa, 1700 vakatura den loke ta hotel, turismo, nan ta na disponibilidat di esnan ku tin deseo di traha. Danki, Minister. Prome ku nos klausurá e konferensia. Di prensa, mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister pa su palabranan final. Minister. Aha, danki Corin. Mi tin ku bisa ku nos komo pais a pasa den retonan hopi pisá atrabes di añanan. For di tempu nos ta aki, for di binti 21, ta tin hopi retonan pisá i nos a sali for nan. Un di enan tabata Covid. Covid nos a demostrá, ounke hopi di nos a pèrdè nos sernan kerí, nos a demostrá tòg ku nos a siña nos lès for dje i nos a bira hopi mas resiliente. E lokual ku a start awor aki, ban bisa febrüari ei i ta sigui den luna di mart, nos no sa kon su fin final lo ta. Pero e resilensia ku nos a siña e tempu aya, e resilensia ei nos tin ku kuminsá praktik'é, pero no solamente esei, nos mester bai tambe den aspekto di yega na union den famia. Mas tantu nos, esun ku tin, por yuda esun ku no tin ei, e ta yuda nos tambe komo gobièrnu Ounke nos, manera nos a bisa kaba, nos ta bay hasi nos máksimo pa yuda hopi di esnan mas vulnerabel pa mantené poder di kompra, pero esnan ku ta famia ei si bo por yuda duna un man na bo ruman, e ta yuda nos pa nos sali for esaki. E no ta fásil, ta pinta ku sifrasan lo sigui subi, pasobra mirando e bombardeonan ku ta tumando lugá últimamente aki, kaminda tur e Aspektonan petrolero ta wòrdu bombardiá, último aki ta gas di Qatar i tambe gas di Iran, esei tambe ta pone ku e demandanan ta sigui subi. Nos por mira tambe ku e área di Venezuela aki ta un bon área ku nos lo tin ku bai hasi mas uso di dje. Kombersashonnan ta wòrdu hiba a kaba, pero lamentablemente Venezuela no ta produsiendo ainda manera nos ta deseá ku nos por haña e produktonan ei na un preis di famia, pero tòg laga nos kenda mantené e fe. Manera nos ta mantené for di Covid bin ariba ku nos por sali for esaki tambe. Nos a anunsiá pa e tempu pasá ei e programa di Ta Prepará. E programa ei mi ta kere nos ta bai peke òp paminda nos ta bai duna mas direkshon na famianan kon huntu nos por sali for esaki. Ke men esaki ta e promé dia ku nos a start pa loke ta trata Anunciamento di e aumento y kico nos ta bay haci, nos lo bay Parlamento tambe pa nos splica esaki. Den pasado nan cosnan ta bay otro, pero nos a siña nos les a base di tanto e parlamentarionan cu ta bisa cu nan tambe mester wordo pone na altura di esakinan pa duna direccion. Nos ta bay y nos a scucha nan tambe cu nan por duna nan aporte positivo pa hunto nos sali. Osea e problema aki no ta un aspecto politico, pero e problema aki ta un aspecto di nos tur como pais y hunto nos tin cu sali for di esaki. Pisando esaki Corin, mi ta desea tur hende un feliz merdia y ban traha pa nos saca e pais dilanti riba tur reto cu presenta. Danki Minister. Danki na tur e ministernan cu a tene nan presentacion y e team cu a sostene nan. Danki na abo cu a sigui nos. Danki na prensa cu tabata tey. Sigui e canalnan oficial di Gobierno cu ta www.gobierno.cw, nos Insta, nos Facebook y tambe e number di telefon 564 04 40. Danki pa boso atencion y te un proximo ocasion.